Dwi'n credu bod yn holl bwysig i sicrhau bod ni'n sefydlu Senedd Ieuenctid yma yng Nghymru. Mae Cymru yw'r unig gwledydd yma yn Ewrop sydd ddim efo Senedd Ieuenctid yma. Hwna yn peryglus a dwi'n credu bod llais pobl ifanc yn cael ei colli. Felly mae'r cyfle hwn yn cyfle eiraidd i sicrhau bod llais pobl ifanc yn cael ei roi yn ôl ar flaen materion pwysig Cymru. Mae'n rili bwysig i ni edrych yn fwy fanol ar sut bydd y Senedd Ieuenctid Cymru yn gydweithio gyda'r cynulliad ei hun a sicrhau fod y grŵp o bobl ifanc yma yn cael effaith sylweddol ar waith y cynulliad. Hoffwn ni weld nhw yn eistedd mewn ar bwyllgorau fel un esiampl ac yn cyfrannu tystiolaeth i'r pwyllgorau hefyd. I fi, mae'r ffaith bod ni wedi edrych ar strwythur sy'n ceisio cynrychioli pob grŵp o bobl ifanc yng Nghymru trwy cael 40 aelod o etholiadau ac 20 o aelodau o grwpiau penodol yn holl bwysig. Mae rhaid i pob llais a phob rhan o Gymru a phob person ifanc Cymru cael eu cynrychioli mwyn sicrhau fod y penderfyniadau sy'n cael eu gwneud yn gynrychiolaethol o'r poblogaeth sydd gennym ni yma yng Nghymru. Mae'n un peth sy'n peri gofod i fi, a hynny yw'r ffaith na fydd pobl ifanc dros oedran 19 yn cael eu cynrychioli yn y Senedd Ieuenctid. Dwi'n cytuno gyda'r dyniad sydd wedi cael ei crybwyll bod pobl ifanc dros 19 yn gallu cael ei etholi i'r cynulliad cenedlaethol ei hun. Dwi dal yn credu fod pobl ifanc yn gyffredinol yn y braced oedran hynny rhwng 19 a 25 yn cael ei tan-gynrychioli gan y drefn gwleidyddol. Felly, mae yna cyfle eiraidd gennym ni trwy'r Senedd Ieuenctid i Gymru i sicrhau bod y lleisiau hynny yn dal yn dod trwyddo, trwy'r ymgynghoriadau, trwy'r tystiolaeth sy'n cael ei casglu a trwy'r ffordd mae'r Senedd Ieuenctid i Cymru yn cyfathrebu gyda'r pobl ifanc rhwng 19 a 25. A phwy a wyr, falle mae yna cyfle arall i nhw gymryd rhan trwy mentora aelodau ieuencach y Senedd Ieuenctid i Gymru.